Sorry, gejokot sa inyo naman.
beshu baruti beshu dikereke ka mokare ya batama ke dumedisha ba ka mo gae ba ga bo tate Maphanga meloko le metswalle re ya badume re fihlile magageshu gona soko sha rena e thomile ba le ba tlile tulong ya meropa ba ga madi mo le ba mashipane ke ba khopela ka mo tate Maphanga ba tšwa ba lokisha di-certificate tša gago bana beshu ba koša ke a le dumedisha ke ka mokanagane ba le mangaka ka moka mo re ya batana mo gongwe le mo gongwe a gona bothata felo thata gore na o ka babea re kgone go tswela pele ke nagana gore re eme gabotse ke nyaka gore ke le gore košane teng tate Maphanga nka tsaeme mola ga a bua go lata di-certificate mapele a di lata gabotse ga no tsena mola nore Kani ya masoja sikolele kani Kani ya baba Iwa utate kalele Kani ya masoja sikolele kani
mabapi le mathata a ba gasanang le ona ka gae malapeng moo ba tswago gona ba ga Masha ke lena fa ke bona ba ga Mashifane ba kae ba ga Mashifane le bona ba gona batamela ke wa Mashifane le kere ka ngwa ya ba Mashifane le bona shiba ya ne le go Mashifane tsogala setulo le go wa shele re tloga ga maotuko ga bela le mare yala balimo bangusandele bathumele
ene bothata bo bolong gona ka mo ga Masha re na le ba ga Masha si ba bona ka mo ga Masha go na le bothata bo bolong gona bo godimo ga bana ke ra bo abuti ba babedi shiba ba bang ba gae ba ga Masha nna ke bina mo ka ga sana le tate mogolo a re ngwana ka thusa ba di buba ba bolele le ba ga Masha ka lo ba ka la re bua ga Masha go na le bothata mabapi le tabeng ya bana ba bannyane ba balongo ke tlo bina mo ke tlo bolela le medimo wa bolena ke go gore ba khalabe ba ka mpotsa gore bothata mo bolongona ke gobane nna badimo ba ga shuba mpontshare ka mo ga Masha ka mo go tlo ba le mogwa mafofonyane go tlo ba le mogwa makhu a ileng gore ke yang bana ba masogana ba tlong go hlabiwa ere kenya ka lebaka la gore bothata ke neng le tare bana ba le mologolle phekolo e tlo ba thuto go bona ke tlo inyaka ke tlo ba botsa ba ga Masha gore bothata ba bona bo bile ka ayabizwa makama ayabizwa makama ayabizwa makama ayabizwa makama ngwele bana ba ba ka ba dutse go fa ba tshwenya ke maina bana ba ba tshwenyang ke maina taba ya gore bana ba ba tshwenyang ke maina ke le baka le gore go bile le thakathakano kua moragong thakathakano ye gore e tsebe go e tlhotse ke lebaka la basadi ba babedi ba ba tsene go mobu wa phupu ba ya go bereka kgoro ya gore kgoro e be le dithakathakano ene nnete dithakathakano di go re ya dithakathakano gore di tswa ka maonna wena bana ba ga o ka se ba tlhokomele ba close pin and tsepelo ya bona
e tlo buša botlhoko ka lebaka la gore bana ba gago ge ke bina mo bakgalabe ba reng ke be le bana ba ba atlegileng ba le go kgole ka bophelo ba bona abuti o bone dithokolosi ka nnete o di bone di tlo utlwana di mo rakile sekolong di mo senyeditše bophelo lapeng la gabo le nago phela lefofonyane le le leng gona le e leng gore le tlholegile morago ga gore go be le mokgwa wa noga ye e beng e romelwa ka gare ga lapa la mokgekong mmago wa lla ke bina mo mmago wa lla gore ngwanaka bolela le nna nthuso ntamolela gare ga mathata ke leng ke gare ga ona koko wa ga mana ke nna wa Masha a swela wa ga mana badimo ba gana e re ke tle ke ko gore wa e badimo ba gana go na le badimo ba re bana ba go ba thusa jwang ka fane ya ga Masha gobane go tsogile tlhakatlhakano ko tsedimong sa ga bo bona mabapi le tabeng ya gore bana ba ba šešerekane gobane bana ba ba bitsa ka Masha mara ge re ba nyaka re ba nyakolola go na le bothata bo bogolo ba medimo ya ga bo mmago ye llang mabapi le taba ya bana ba ditlogolo le ditlogolokhuku tša kgoro ye ya ga Masha di tlo sokola sa bathomo ba sokodiša keng ba sokodiša ke fane ye ba bitšang ka yona ya gabo mokgalabe ye bobedi ye tlo hlolang tlhakatlhakano e kgolo ke boloi bo bo berekileng ke basadi ya boraro bana ba le ba dieletše kae gobane moya wa gana gore bana ba le ba bitša ka Masha jwang ka lebaka la gore Masha ga a sepediša dilo tša gage gabotse bana ba le ba theeletše ka mang gona le kua gae morago go na le ngwana wa tshwenyang ke moleko wa lefofonyana le le moswere go mengwaga e metelela le sa foleng a le tsebe gore wae le ngwana fišitše a fole wae a palela ko go fola tate mogolo re ngwana ka ngwana o la o ya go fola jwang gobane ngwanong o na le meleko mmangwana mmago o bile mosadi mokgalabe a mo tlogela Masha a ya nyala mosadi o mongwe ga a fetša go nyala mosadi o mongwe mmagwe le mosadi wa mathomo mmago a šala a sokola a tletla le ditene a nyaka go dula a sa kwetse bophelo ga a tsena ka gare ga motse a tsena ka gare ga motse baloi ba šetšeng ba fetile ka gare ga ona mmago wa go bana mmago bone dika tše e leng gore ke tša magala a beng a romelwa ka gare ga lapa mokgala gore ke nna ke montšhitšeng gobane e be e le magadimo a romelwang ka gare ga lapa leo pereso noga o e bone e be e le noga ye e rometseng ke basadi ba ba beng ba sepela ke reng ba tša go tšea phupu ye e leng ka fase ga motlhara o boruna bana ba sokola sokolo ya bona e tla so bakgalabe ba re bana ba ba reeletše ka mang gobane mokgalabe e le go tata go lena o sepetse o tswa go nyala mosadi o mongwe bana ba le ba reeletše kae ka lebaka la gore mmago lena ga a tlabišwane lena le bitša ka kwane ya ga Masha gontsele koko e le go mmago lena e beng le mosadi wo mogolo ga a bolokwa kgausu le mokgalabe wa gage why a re beso mme o ba re a sa phela o ba re ga ba phasiša a re bana ba ka re ngwanaka a se ba ka ke noši ke ba magoro a mang a etswa ba phasišetša ka ntle a etswa a ya mo sephogeng jale mara ba re ya maina eke mogoloago ke ba magampa e kwa ba magampa ela ke ena re elwang ka ga borena gore ga e le gore ke nnete o santse o re le ena mogalane masofile koko monna le mo reeletše ba kagiso ka mang re ile ra re kana ke rena masolo ba re boditše taba ga go ya leina ba re o tshwenya ke leina jale ragwe ka botša tata ba le o monyakiša maina ka baka la gore bantwane ga ba relele go tshwanela rona bapedi koko nna ke bina mo go na le mokgalabe o re ngwanaka ngwano o tshwenya ke bina ngwano ke mang ba mo reletše leina ba re ke Mashire ke la ka ina le ina le ke la ka ga magampa la ga bo mang la ga go tata tata go nyetse ba sanya all right le tswa go riela ngwana leina ga ga bo tata ka se a monyana
Alright, ngwana shwena o tlo go tloga le university a tlhakatlhakana. Dilo tsa ka di sa loke. Ba mmetha ka moloko o mogolo wa dilwana. Ngwana le golle bophelo ba ka bo tlhakatlhakana o fetsa bereka moshumo a seng a beng a sa nyake go ka o shuma. Dilo tsa ka mogodileng. Badimo ba bolala gore tabeng ya gore bophelo ba ka bo tegoloke. Leina le leng mo go yena le ya go imela. Ka lebaka la re ke la magoro wa mangwe mo mmaga a seng a jalo go. Ene le botlhakatlhakantšhe tša bophelo. Re a bua re buela ka bo mmaga. Ge ngwana ba ya go morialla leina ga magampa o ile le mang ka kua ga magampa. O ile le nna. Wa fihla ka kua wa re o eng ka kua ga magampa. Ka ga magampa ke dula ga magampa nna. Mogala wa magampa o tlile go mmena ba ntšhitše mara kgoma a se ba fa. O tlile go ka kua go motswadi ya ka a sa phela. A kgopela mme a re nna ke a tlhaka. Magampa ile a ba ngaka dilo tša gago tša sejabe tša kopana. A ke tsebo jwang. O ile a thasitša ga rakgetsi. Basempa e ba mo goroša. Magampa a ba a sepela ba le santsonane kwa no bona gore jwale go ne ntho e ja go dira ka baka la gore ke tlhoka kgomo ya gore ba gago ba mo kwana gore ba se ka be ba mo ntšhetša kgomo ga rakgetse go nyakega kgomo ka baka la tlhakatlhakano ya ka lapeng. Magampa a ba fetša a šhabetse straight a boa straight o ile a boa ka Jimmy's Baby le santone a boa go mokgekolo a re nna badimo ga ke sepela ka re ba ke nyake badimo ka baka la gore kwa matelelo ka ga gago a go motho ka lapeng a re kgopela le bana ba gore re kua ga gago. Jwale ke ke le kua ga go tswelana ba gore ngwana ba reng ke Kagišo o nyakega leina jwale ka ra di botšiša mme a re aowa botšiša ba gago ka baka la gore ba šetse ba le kua botšiša ba gago. Nna ke re ke a ba botšiša mokgaladi wa mpotsa a re aowa rena ga re reele go swana le lena mpapedi ke sa ile go monyakela leina jwale wo ke ga a ba monyakela lona leina leo ba reng ke Mahidi. Alright, Mmang Kagišo Tama wa ga magampa nna a sa ka ga bitša magampa e bitša mašwa. Mmang Kagišo Tama wa ga mang nna ke nna wa ga mašwa. o dutse ka ga mang. Ge ke dula Mamelodi ke tlogile ke le ka gare ga lapa la magampa le nna ke kgwetša go thata ka mo lapeng. O seke wa tshwenyega ebile o seke be wa tshoga. Aowa O tlile go nna ke tlo go eletša ke tlo go thuša ke re motho o dia phoso gomme a nyaka motho a mo eletša. a mo eletša ke nnete. Mmago Kagišo o wa ga mang nna ke nna mašwa. wena ko wena wa ga mašwa why o le wa ga mašwa o dutse ga magampa. Magampa o sa sefa gore a tla mphele. Why magampa a sa setla lena le tšea bana le mofa bona. Magampa o ditlhele nka be ebile a ba mokgekolo a ba a latola gore magampa nna nka se kgone ka baka la gore ga se a nyala bana ba se a phetša ka kgomo nka be ke senke ke ya. Mmang Kagišo Tama lene le dira bošaedi and bošaedi bo le bo dirang bo tlo fetša bo golofatša bana bo tlo fetša bo bakela bana madimabe bo tlo fetša bo senyetša bana mebereko bo tlo fetša bo tlholela bana gore ba be ka gare ga kgolego. Badimo ga ba bapale and badimo ga ba nyake motho go ba botša maaka mo e leng gore a ka re ke bone mosadi a se fetše go nyala mosadi oo gomjale wa bona o wa ga mašwa and o leng wa ga mašwa le tatago a fetša go nyala mmago a se a mo fetša ga botse wena o wa ga mang ka re mmago ga ba fetša ena mmago a ba mo tlhabiša le wena a ba go tlhabiša. nna nka no bolela gore ke nna wa ga mampudi ka baka la gore malome ke ena a tlhabišitše mmagago. Aye baba we aye nna ke bona meso aye baba we aye nna ke bona meso aye lele tata we aye nna ke bone meso aye lele baba we aye ke bona meso aye baba we aye ke bone meso. Esta okay. Ke gopela go kopela ngwana. Mama ya wenzenjani
bakhalame ba re ke thushe ba banaešo ba ga mašha ba ga mampuru ke ba thushe wa e santse ke ba thushe lapa le le a sokola ene di ba tsenetše mmago mašha ke kwa bohloko gobane ge ke lebelela lapa la gabo lena ke bona mollo ko o bonang ke bona legadima ke bona dintwa ke bona tlhakatlhakano ke bona bothata bo bogolo ba gore bana ba bereka mara tšhelete ba e berekelang ga ba bone re ya kae Mokhalabe o re malapa a gage a tsenela ke bothata bo bogolo ba moya o e leng gore o a tshwenya e le go bakhu ba ba seng ba robala ba romelwang ka gare ga lapa la gage ba loi ge ba šala ba tsena ka gae ba kry-a lešoba medimong ya gabo lena go la gore lena sedimo sa bolena ga sa pakega gabotse ge ke bolela ka go pakega gabotse ke bolela ka gore go na re medimo ya bolena kua maragong ga se ya dula gabotse ka bo yona ga e kgone go ka lerera and then ge e palela ko go lerera dira a tsena alright a re nyakeng go tseba gore sedimo sa borena ga sa dula gabotse ge se e tla kae badimo ba re ngwana ka tlhatlha ngwane wa ka o mo thushe o montšhe ka gare ga mathata gobane bolelo a e bolelang e ba tsentšhitše ka gare ga bothata ke nyaka re buele morago koko a imo ke nyaka e buele morago a re lebelele kokwago ke re mmago mmage le yena ga o nyetše a nyadiša ke morwa ge mme a se a robetše ko gokola ka botse a kere a nna le morwa a ria lenyalo a ya ga mampuru a kere ba mampuru ba monyala ge ba mampuru ba fetša go monyala kokwa lena mo a leng gona o bolokile le monno mongwe e seng mampuru a kere annana ga a se a bolokwa le monno mongwe e seng mampuru e leng wa faneng tšaka mekete go re gore ngwetši ye re e nyalang re nyala ngwetši e e seng gona re tšea bana ande ge re tšea bana re ka kry-a nuantokololo ya go nyala bana gomme re tlogela mmago bona ge re nyala ngwana le mmaga a robetše re mo tšea faneng ya ga mašha re mo tšiša ga moremi re dira lenyalo la go felelela fela ga re fetša re ya go ekolola ngwetši ya rena re tlo e boloka semoremi jone mokgekolo re bolelang ka yena ke mokgekolo a bolokilweng le mokgalabo wa gage o mongwe e seng mampuru and then lena mmago lena le yena ga a re ke tlanyala o nyalela kae ka lebaka la gore mmage ke ngwetši ya kgomo ya pakwa o baka ke ba ga mokete ebile gape le ba ga mampuru ba monyaka wa ikwa re nyaka re ilokiše gona moo re thoma ka ekua go kokwago and then banna ba ke a bolela banna ba lotša bona di ka seloke le ge ba ka kry-a basadi ba ba le maatla a tšhelete potšišo ko gore ge ba re ba e monno wa ka re ke a nyala wena o le mmaga a wa fetša kokwa ga a fetša kokwa ga gape o mongwe o nyetše ebile mo a nyetšeng gona o ne le monno o mongwe kae ene o gabotse a re wa nyala o nyalela kae mo bophelong a re tshwenye ke baloi fela nako nngwe re le batho ba bangwe re otla ke badimo ka lebaka la gore batho ba kgala ga ba sepediša dilo ga botse and then tshepedišo ya bona yela ya morago ya go ba le bošaedi e feleletša e tla go hlolola ditlogolo le ditlogolokhukhu mathata go nna le ye re tshwanetseng re ye go e dira re tshwanetse re ye go tsoša lapa la gabo mokgekolo wo e leng gore o nyetšwe ga mampuru and then yena o kae a kere re ya go kgona jwang go hladiša motho le wo a tlhokofetšeng a ratana le yena ba bolokilweng mo go teng ebile ba rile phoso e kgolo ka baka la gore mokgalabi o ba sadi ba baka ba bararo mmago rena e be e le mosadi wa mafe a bolokile ka phoso ana ka baka la gore ka ba boloketše laka ka mosadi wa gago wa mathopo mokgalabo o bolokilwe le mokgekolo e le mmago lena mola e le mosadi wa boraro ba se tšee mokgalabo ba mo iša lapeng la gage le legolo
ba swana le ba ba rileng phoso ya gore ba tšee rrago lena ba ye go mmoloka Manskrala mosading wa bobedi mmago lena le gona re ipoledišane ya Manskrala bana ba re ba bua ba lwa le rona ba re rata ka baka la gore ka kerekeng ba ye ba re bodiše ba re le tsebe gore tata go lena ga ka bolokela makgweng le tlo fa ka moleko wa koloi tlo nyaka gore le mmušetse gae. Alright. Mosadi wa lekua Manskrala mo hlabišitše o fedile ije marane o mo hlabišeditše kae o mo hlabišeditše ka mmane agwe ka mo ga makgeru ga mmago matlakana kgoro ene mathata ke nnete ge monna rile bošaedi ba go hlabišetša mosadi ka lapeng le e seng lona ka sega borena ka sedimo lenyalo leo le a ema badimo ba ntšha taelo gore ga go phošollwe motlhobong and then ge banna ba kgoro ba ya go nyalla morwa ka gae ba tseba gore o ne le mosadi ga a fetša ba swanetše ba dule fase le yena ba be ba mmotšiše gore monna modimo ka bana ba le o ba šeile morago o bereka jwang ka bona and then monna ge e le gore o gatela pele pele a ka gatela pele a tšee bana bale a ba agela ga gabo bona and then ga a fetšo agela bana bale ga gabo bona ke bolela ye e leng gore mokgalabe tata go nke ba e dirile a re ga a bona gore mo go mone le diphapano le mokgekolo mme sebele ga wena tate a tsamaya a ya go tsoša lapa le e leng gore ke la gabo lena a tšea mmago lena a monyala go mme a mmea ka mola ga a fetšo mmea ka mola a tsamaya a hlabela pele a kere mokgalabo papa go walla santse ba molata a bua tle gae fela re ya go bereka jwang ka lebaka la gore mmago ga a hlaba a fetša o sa tlo re matlhabiše mara o ka se tšee mokgalabo wa ga mašha wa ya go mme a Manskrala o tlo ba le dintwa o tlo ba le dintwa ka lebaka la gore magagabo ba tlo monyaka gausi le ge o ka hlaba le ge o ka hlaba badimo o ne le badimo ba bankoko a ba dumele bana ba bona ba bolokelwa kgole ke tsabe gore ba le ba lapalela gone bale ga bane maatla ba tla ba le maatla ka re ba le feta ka mohlobong tata go lebo re sa le mo ge nka re ke le monna ka ba le bana ba bagolo ka mola ka ntšha magadi ka tlogela mosadi ola ka sepela ka go nyala o mongwe ka lenyalo la go felelela mosadi o mogolo ke mana e tlo go itia ka gore mosadi ke motlhobolo wa se ne motlhobolo a tsaba ba mosadi ke motlhobolo wa o e sele ka ya mogolo ba o no dulana ke gare ba gago e tlogotse le bana o kry-e nngwe wa enyala wa itlhabiša alright mmao lena le mokgekolo wa Manskrala ke mang a ntšheditšweng magadi pele o ntšheditšwe mme pele ebile go na e pampiri ya lobola ya magadi ya lobola ge e le gore mma go bona ntate mampana o ntšheditšwe magadi ga a fetša go ntšhetšwa magadi ebile ba be ba tšea ngwana ka go wa mathomo ba mo rialela ka mokgalabe monna o la gae ya go ria lenyalo la go felelela ka kua bana ba le ba bangwe ba bannyane ba tlang ka morago ga ba bao ba rialela jwang ka mogala bona ke se kereng mosadi o tla ka motlhobolo ka lapeng la monna o se wa tlhaba mpa mosadi o botsa mogatla go go tlhabiša o se wa tlhaba o botse mogatla o mpona nna ke le so ke nyetse mosadi ka bana ba 5 ba bitsa ka ga go bona mogolo ka moka ke ba tšhentšhitše ke tlhabišeng ba go bona ya ba gona ba tlang ka gaka a o tlo re nna ngwana leina wa tšheri ya gago kae ya kgone go tabeng gape o ke ngwana wa tšheri a se ngwana gago wa gago ko mohlabišitše a tla leina gore fa ona mohlamotlhobolo re tlotsa matsoko mo ra lefa maina ba le bošaedi ko ba file ngwana leina poleke ye le gore a ya ba maemela ga botse go mma go a sa tlhaba bitse ka pansa ga ene mogolo ke tlo le go tsogela go le molato felo bošaedi kore ba montšheki wa gabo mogolo ane mfa mototsoko ngwana o santse a relelwa ka gabo mogolo e seng motseng o mongwe bare o karo o bele go fao a ye kgone go nteo ke go sediša dilo ka kgomotse go itlhabantše monna ga botse ba tšholola madi nna ga o setselo ka tatenne go boja ka o tle ka motlhobolo ka mo gona ge monna ga a ka tšholola madi lapeng le lerong ya re ko e nyaka moo ba re ka seke gore lapa nna le ronne go ka lebelela monna o mongwe mo ka le ba anyetse mosadi a le bana ba 5 ba wa different mothers ke kgone o etse mosadi wo a mo ratang le go a rong mosadi oo ke mosadi ya gago mošadi wa go tlogetse bana
ha re mosadi wa ratani ba ba tlhabishana ke mosadi ya gae. Alright, go nne le ntate Mampane. Mo go na le bošaedi. Jo bogolo. Ke nyadisitše Matebele a tloa re ba bereka bjang. Go nyala basadi ba ba bja mola. Ba re mamogolo. O tsena go seno re tsena go mo tsena mmane. Mmane a tšhabiša feta mamogolo a tsena. A seno tsena bampile re Mampane a tlamo. Ka sa ga borena mamogolo ke ena o mmane ka. O tsene seo la mamogolo pele ka. Mamogolo go gile maoto. Ka kušana le ka sa gagešo. E sepela ka mokgwa go ka tlhaba pele. Ga mosadi wa dutse le mogatša go pele. O tsebe gore o mo tšetše setulo. E le ka mokgwa. A re direng so. Mo go na le bošaedi. Bošaedi bo bo leng gona bo a kwešišagana. Tatago le ena o nyetše mosadi a mo hlabiša mo fetša. Monna ga a dira lenyalo o le dira le ba gabo. Go ba le phošo godimo ga lenyalo leo go ya ka polelo ya lena le re o nyaletše lapeng le e seng la maleba la mmane. Lebaka la go rapalle ko go ya go nyalla ka lapeng la gabo e be e leng koko. Mmago ga a ne lapa. Mmagwe ga a ne lapa. Mara ena o nyetse o nyetse ke mogalabi ba reke selepe jwale ka diphapano ke a bona bana ba le ge mogalabi ola a nyala mosadi ola kua ga mageruna pele go a ba le diphapano ba lwa ba tšea mmago bona. Jwale mogalabi o selepe nna ke ile ga bona re o tsebe gore bo ragadiago ba rile phofu gape mosadi ola go kwa go nna ke monyetše mara bana ba le bantošanyana le ena le ga a tlhokofala ga ba mpotsa gore mosadi a ga bo o tlhokofetse ka tsimanyana bona ba fulo o kua go motlhoboga kana ba feditše a bolokile ke ba mmušo. Alright. Mama mmago ka gore o ntšheditšwe magadi a gona ba e tswa le kae? A ba e tswa le ka ga maša a ya ka mo ga gabo. Magadi a mmago a tswile ka lapeng la mmatswala ge titi. And then magadi a mmane a lego ko Hammanskraal a tswile lapeng le le seng gona le e leng la batswadi. A ne lapa teswae ba re mmago o nyaka lapa a ile a baba ngwa utatse a tla go mmare gape ka mo ja ba re ke tle go tšee. Alright, phoso e dirile ke mogalabi. Yeah. Banna ba gešo re swanetše re sepedišeng dilo ga botse. Exactly. Ge o le monna o ne le bana ya e bušeletše o nyaka go nyala gape o ntšhitše magadi o tlemile bana feleletša bana ba le ka lebaka la gore o ba tlemile. Exactly. Ge o ka se feleletše bana bale o bakela bana ba le bothata gore go sa batle ba be le tlhakatlhakana. Lebaka ke gore ngwana mogolo go tlo kgonagala jwang gore a le 30 years a tla feleletše a bitša ngwana o monnyane wa go ba le 10 years a re a buti. Yeah. Ge ba re ngwana mathomo wa ngaka Moremi ke mang gomme nna ke sepetše ke tswa go nyala o mongwe o a leng 2 years ke tlogela ngwana go ba le 13 years gomme ke gapeletša gore o monnyane o le mogolo santše a bitše o a re a buti ka lebaka la phoso e dirang ke nna. Exactly. E ba bošaedi ka lebaka la gore mafelelong go tlo tsoga ntwa e leng gore wena o le monna o tlo palela ke go ka e rarolla. Yeah. Gone jwale mmago mogala bo o tseba e le o mogolo ene le bagalabe ba kgoro ya gabo ba tseba e le o mogolo ka lebaka la gore ba rwele dipaki ba iša magadi. Yeah. Ba ya go fola badimo ba re re ya go nyala and then ge ba fetša go botša badimo gore re ya go nyala ge ba ya go nyala mosadi ya bobedi ba tlogela mokgekolo la mathomo and ge ba tlogela mokgekolo la mathomo ba sepela ba nnoši ba ya go dira lenyalo le ba nnoši ebile ba le fetša. Ge ba fetša go fetša lenyalo lela monnola o a boa o boela go mosadi ola wa gage ga a fitlha a mohlabiši le ena mosadi ola o sa le ka gare ga diatleng tša go hlaka go nnile le go hlaka bana šiba bona go hlaka lena mama go tlo leng ka go botšiša ka re lapa la geno le kae o tlo re le kae
and then when you little young I come remedy Yakapekolo Meropani Yakordino Dino. And about Halam. I want to Bagaluki Sadilo, tell her Rio Toma Maraluki Sadilo di Bagabu. The solitary Alabama Toma Puputa Wari, Kuramaragu Humi, the lady Paws. And then the Agala Balam Mao. Living I would say, Mago Asabi Shiwe, Asabi Shetokala Beng, lay long worry, Kilabatwadi Bagare, lay long worry, Muswadi Agani, and now age. And I hear Mago Yano. Raya Raga, Hulu Mao, Raya Murialiano, lay long worry, Lega Amogalega, Lam Mago Badimu. I can tell the British of Guardian Lam Mago Lutunga. Who had the Tatago de Lepone Sad Mago. Unchadicho magadipi. Papa watamaya onya. Loko loko sanjonya lemma. Amago tachi ali nyalo lagare. Ayahudi dira lagara laga musadio la bamunchadi jeng magadi la ubedina. Agar sanjo roa. Abe batuwa. Batuwa chila palaga bubo. Mama, ibele masadio asileke wa mato. Aha kamumbe. What do you do? What's in your own? Never allow Roboja, Maharaja, Uno, Arches, Hasharabu. I la Pala Lata Fugo. I didn't know. That is La Pala Abocamo. Come on, Pelagani. Come on, Adumela La Palam Pelaganum. Papa will be able to Robokai. You are not no sure Mushimaya. Wabana kindogereng naga gibi na mo makhalab. Pwede mo bang pujar sanjala tuwa manskarala tiray. Wabana laga ka bali musabi mo gulo amla manskarala kay ilo itong wanaw anno shi mo tswadi baka. Uso na cha bulu baka ka. Ayaga mo ko pa ni ka. Ayaga mo ko pa.
ke ratana le bothata mo ba ga masha ba di ba re nke le mputseng ga botse gore moga ye e ileng ya bolelwa ka gae e feletše kae gona ka bua gae ya ka baka la go se tlhokomele le go dula didano se pele ka baka la gore mokgebo wena ba berekiša dilo tša gago tša mašori e be le dišoro la e tseba tabanoga ka ba la e tseba ga ke bina mo go tswelela tatemogolo o le ngwana ka bana ba ba ka ke kgopela gore o ba thuše ka mannete ka lebaka la gore go na le noga ye e romelang ke batho ye abela ka madimabe e nyaka bana ba masogana mathata a lena ko kwa go šaetša setlo taba e thathašile banna ba ba sokola ba a ke nyaka go bolelela batho ba ba leng gare ba ba seng batla ke nyaka go bolela ka ba ba leng gona ke ba bonang bana ba ba sokola maphelo a bona a tlhakatlhakana bagalabe ba re ke ba thuša fela ba re pele ke ba thuša ba re ke le botse gore makgekolo ka lapeng la ileng a bona noga mo ba ileng ba latlhela dirumula gona o ile ga a thotha a ya motseng o mongwe a thotha le dilo tsela di beng di le ka gare ga motse ona bana ba lene matlhatse ba phedile wai ke re ba phedile o kagisobe ba monyaka ka moleko a ratepolae a thule ke koloi a sepela e le naga le monyaka le palele ke go ka mokgwetša tsona tšeo di diregile o tišhetse o ile a nyako tetlema ka thapo Ya, kali 27 Februari ke lateletse ke ditsotsi ka mole di robedi ka ona so ba se di thula bana bao ba utsitse di-laptop jaaka ba utsitse difounu ba utsitse dikhate like ba re gore ba thutse ka marangwako ka mo ba tshwara go tlwetse moši ka marangwako so le ngwana o monnyane so ba ile ga botse sa ke ba nthudise ba rawa tsa re keng no ba re kwela ngwana o bohloko monnyane ka re o tlo hloka motho a tlo mo tlhokomelang ga nka le sesolve sa ke gore go keng baba olego ge ke bina mo ke bona madi a tšhologang mokgalabe o re ngwanaka ntšhireleletse bana ba ka lebaka la gore maphelo a bana ba a kotsing bana ba ba na le mathata ntle le taba tše e leng gore ke tša ka kua ga gabo bona tša mokgwa wa go šaetša setšo sa se ga gabo bona bana ba ba na le meleko ye ba sepelang le yona e ba dibang mo bophelong kgoro ya bokgalabo a gone gore e ka kwana ka lebaka la gore e berekile go tloga ko moragong koko ba e bereka gore go be le ntho godi be le bokgalabo re ga utolola diphiri o re ngwanaka bana ba ba tlo kopana buang ka lebaka la gore bana ba ka ga ba kwane bana ba ka ba loišana bana ba ka ga ba kwane bana ba ka ga ba ratane ga ba ratela le dilo tše di botse ke mo go sokolang bana ba bona godi be le koko ke nyaka re lokiše taba e ene mo gongwe re ka se kgone go ka lokiša dilo gobane di nyaka ba ba seng gona gobane ke kgoro e tee ye e leng gore le a amana godimo ga mathata a leng gona bana ba gore ba loke re santse re bolela le medimo wa bo bona go tshwana le gonywele e re ba tšeo ba iša thabengwe ye go ba bereka o ba nyakele ditaelo tše di ka ba šireletšang di ka ba ntšhang ka gare ga tlhakatlhakano mogala ba reng ke ba bona ba na le basadi bana basadi ba ba bona ba tlo sepela ka lebaka la gore kua morago go bile le tlhakatlhakano godimo ga bana ba barwedi ka gare ga kgono ya ga bommago kua ga ga bommago wa go bose ke wena o ga o le bophelo bo bokaone šuke mmangwane ga a le bophelo bo bokaone ke bana ba ga go šiba ga ba le bophelo bo bokaone alright badimo ba borena ga ba le maatla ka lebaka la gore ba ntweng dilo ga di a sepela ga botse re dira eng taba ya kokoa lena e bonolo ge e le gore le ka ya la dula fase la kwana ba le ba ga mampuru ba dula fase ba kwana le lena ra tšea mokgekolola ra boiša dikgorong ra mmontsha lapa la gage a amogelwa bogadi ba gage ba mo hlabela kgomo ya tlhobotso ge motho a ka tlhokofala ra šala re monyadiša
ra mo fa kgomwa mo go ga fela re tshwanetse re botle re bua le motlhobotlho go bane motho o ba le o nyetse and then badimo ba kgone go tseba motho lebaka la ra tlhobotlho gore ke ngwetsi ya ga mokete gore bana ba kgoro yena ga ba tshwanetse ba rielle ga go fitlha mo ba tshwanetseng ba rielle bana ba gage ba se ka tla ba ba le dipelaela ke mathomo re ya go taba ya mmao go na le tlhakatlhakano papa o le na o ne le mosadi wa Manskra bitsa bana ba le ba ga Manskra re tle re duleng fase le bona re ba tsebishe setso sa segagabo bona gore ba ga shuba ga masha a re ga le ne motse kua segweng fela badimo ba ga bolena botate mogolo kupo lena ba lenyaka ba re ba tabelang gae ka lebaka la re mogalabo ke ngwana a nnoši wa lesogana gorong ya gabo goba ka lapeng la batswadi ba gage etene le tene tlhame lapa la gago gobane go tlo le thuthile lapa le le isitše ga Manskra ande kua le le isitše ngwana go tlo tsoga tlhakatlhakano gobane le thuthile lapa le legolo lapa la bagalago lapa le le la Manskra le seke la le thuba le tla le fa setlogolo se se teng fela tšeang batswadi ba lena le tla le ba boloke kgolwana ke mo re yang go lokiša nyalo la gago batswadi ba gago ka re gone bole ba ga magampage ba ka re ba nyala ba go nyala ka lapeng le lerong so gone le ngwana leina le le mofileng le mmakala bothata gobane badimo ba gabo ba re why ngwana a ka riellwa ka leina rena re le ba ka mo gae re se raya ra kgotsofala re a bua jwane gonne le koko wena o bogadi a wa tlhabišwa go ka tlhokofala o boloka ke bagama ba go boloka sekae la tseba bana bešo kudu ba malopo lenyalo le bohlokwa ka lebaka la gore lenyalo le ka tlhantšha badimo ene ga o le motho ge o ka ba le ngwana kudu ya ba mošimane ba ka gešo le go o ka ba le lebelo la go tšhaba tsela tša gago di tlo felela kua pele o tlo kry-a boto e re ba le tsela ye ke T junction mo o ya kua goba o boela morago goba o tlo kry-a tsela e le moago tseno e re boela morago yo go lokiša dilo tša gago e swana le efe e swana le gone wela ga e le gore mmangwane o nyetswe o nyaletse lapeng lefe ka kua ga mama gago ke gama nna re ile a re bua re ya kerekeng ba re botse gore ga ba mara o shata ke pudi e tlo go tshediša dilo tša gago ka moka mmago nna lapeng le o nyaletseng ka go lona ke la ga mama ke le go be go dulang mamma ka go lona mamago ke ga mang ka moladutšeng go bola re mmago a nyala and-e lapa le motho wa mme a tinyekelang lona a se a tlhaba le ka se dire lenyalo nna re rile ka lebaka la gore ntate moremi ka lapeng wa tsena le le banyana le le bana go ba boima gore le phele mmogo mmangwane ka baka lana e re ke dirile phoso ke dirile phoso gomme ke go thuša gore phoso o ka e phošolola kwana ke dirile phoso e nka e phosolla jang mmangwane ge o nyaletse ka gare ga lapa le e leng gore mmago le naga a tlhaba o tshwanetse gore ba ye ba go išega geme mogolo ga ka bo mmago gomme le ye go phošolola motlhobolo lenyalo la gago le kgone go amogela ka badimong jone bothata kore kokuago le ena taba tša gage di mararang kodi go la re santse o yega gabo mogolo mmago mo e leng gore santse o ye go phošolola taba tše di phošolola ke bomang bakgonyana ba le banyetši ba go nyetseng ke bona ba swanetse ba reka pudi ba iše mo go swanetseng gona lapeng la maleba le le swanetse go dira lenyalo banna lenyalo a le rie ke lapa lefe kapa lefe wa nkwešiša mmamogolo gore wa e kwa re phoso le e diragetše kae so go tla mo meropeng a re tlele gore mangolo ya mang re tlele go lebelela tsela tša rena gore re dirile bošaedi kae re ka lokiša kae ande dilo tše dingwe tše di dirang gore go be le ntwa e a se a lena mo medimo wa bolena yalo kua ka bošaedi bo bo diragetšeng so batho ba le ba leng kua gae ba swanetse ba kwešiša gore dilo tše gore di loke re swanetse re gatlhane re be ngata e teng ka gore gonne le dilo di a senyega bana a ba šireletšega medimo e kwatile yena e ya baka yena ko kwa lena ka bo
ba o nyetšwe mara o ne le mogalabi and then mogalabi o la le yena o tšea gore ba gešo ba e ba feleletša ke re go le monna ge nka robala ke ratana le mokete and then nna ka motlogela ke se ka fetša ba gešo santse ba šala ba tšea diteng ba feleletša so ge ba sa feleletše ba gešo le nna bantang and then ge nka re ke nyetšwe ke ntšhitše magadi mo ka bona mosadi o laka le yena ba mokuka le nna wena ke thoma go tsoga maatla ke re wa ka mosadi wa ka and then ke mola re reng go na le kgomo ya phako go badiwa makgekong ba mampuru ba monyaka le ba fana mokete ba monyaka kana ka nako go senyega mang go senyega dilo tša bana lena le godile lokišetšang bana ba lena bana ba ba tlo sokola bophelo bao nagana ge lenyalo gonwane go sa pala go lokišega la ka mokoko le la abuti le pala go le ngwana abuti lona le o lokišega kwa e ko mba ngwane wa go phosolola motlogolo ka ga bo mogolo mmare so ge abuti a nyala di a phoso o phosolola ka mara e kwa ke nna ke nnoši tabe ye ke nana re ba e kwa ba ka ke bolela ke re koto a bo mogolo ntate e mampane go le jalo ka gare ga ge mogolo ntate mampane tobela ke rata go tsebiša batho kgomo ya lenyalo e a senya ya go tlhaba kgomo ya lenyalo ka lapeng le e seng la swanela magagešo go a senya go senya le maku a kgona go ba gona ka lebaka la gore ge o tlhaba o tshwanetse o botse badimore ka mo ke nyala mang gonone bana ba ne dithokolosi ba le maswiswi ba ne dikaišego ba ne ditlhakatlhakano mmerekong di tsena jwang badimo ba le gona a gone boloi bo bo ka tsenang godimo ga motho ledimo ya gabo e eme ga botse a gone moloi wa go feta badimo mara ge badimo ba tlhakatlhakane ka bo bona ba le gare ga ntwa dilo di šešerekane awa baloi ba tlo bapala ka lenane le tlo sepelanga ka tšeka mokana ga tsona dilo di a seloka and nka go buisa botlhoko ba gešula ga mašwa ga ga bolena go ketima moloko mogolo wa lekgokgonyanene godimo ga bana ba masogana ge go ba yo masogana ka re makgare ba tlo nyalo a na malapa a bolena a tlo šala lemago Elize, Elize linomoya. Elize, baba, Elize linomoya. Elize, Elize linomoya. Elize, Elize linomoya. Elize, baba, Elize linomoya. Kudimu, baba, kudimu linomoya.
opa ke tlhogo o tla tampona ka mo fa taelo badimo ba re gone ngwana le kgarebe o opa ke tlhogo ka mannete ga le gona o tla tla mo ke mo fe taelo o tlo batabela ngwanaka go seela o tlo go bona ngwana ka thokwe šule ko o ka tokwe ngwana wa gona ngwana ke tlo mo fa taelo a se gone monnyane o sore ke tlhogo thata ga re batamela ntate mampane ko ya ke tlo ba thuša ka nnete nnate ke nyaka go ba botsa ditaba magagesho ke tlo lefa taelo le ya go ria jwala jwala bo le yang go bodira ke jwala ba go kgopela badimo tshwarela fela le tsebe gore jwala bo go tlotla motho wa tlotlang ka tshelo mogala bo re le sekebe labe la moaraba lebaka ke lekgoro ye go bodiela kae jwala bo re ya go boriela ka lapeng la ga bo magolo wa lena sebelega mmago lena o onkwele le ya kae babone ka mamone le ya go dira jwala bo le yang go bodira jwala bo le yang go bodira le ya go tšea ditlogolo le ditlogolo khuku le ya go phasa lo botsa mogalabe gore re kgopela tshwarelo ne ditikemišeditše go lokiša dilo tše ka moka ene rena re yang go lokiša dilo tše ke ropane ee ra gore ra kgolo kukwa re ke ropane ke ropane le ya go ria jwala le ya go botsa mogala gore le tlo lokiša dilo tše ka moka nna nka le thuša ge le ka tlala sedumele goba le motsenetša gobane ntwa ke e lemoga mogala ba mpotšang yona go na le batho ba mola kgorong ga ba nyake gore dilo di loke ka lebaka la gore ba sedikile ba sediketse kgoro ba sedikile ba sediketse bana ba eteletše bana ba pele ga ba nyake go bona ba eba ditšwelopele so mogalabe o re mona ka dilo tša bana ba di ka seloke ntle le gore ba tle ba botse badimo diphoso tša bona gomme ba di lokiše bana ba ba ne dimpho dilanto ke le botšang le tlo bona gore bana ba ba ne le dimpho tše kakang go ba hlapiša go ba thekga go ba šireletša gobane ke a bona re go na le motho wa mosadi a phethelang bana ba ditaeranya ka go bona ba e ba ka gare ga tshokolo a ke ditaba le yena matlaganga a ka se feta badimo ge re ka sepediša dilo tša rena ga botse ma gore na wena o opa ke tlhogo mara o swantse o thuše batho molato keng a sa ka ba go botša gore santse o tlo thuše batho tlhogo ya gago bagalabe ba mpha taelo mo ba le ngwana ka go ne le mme o opa ke tlhogo ngwana le kgarebe ka kgorong ya gago o a tshwanetseng gore tlhogo ya gage e fole a tsamaye a nyakela gala a tšhele molora a nwe metsi a mara a no a bolela lebaka le lengwe la gore o ope ke tlhogo ke lebaka la dipalabalo tše o neng le tsone taba tša gago ke tše kgolwa ke nyako di bolela mo ke tlo di bolela le wena re le ka mone gobane ma o di nyaka ka mola ke ore ke tla go fa tsona ka mola ke seke ka e ne nako ka e go go batla tlhogwe iphone e tlo phone nto mathomo gore e phone o ema gannyane ka go loga ka lebaka la gore ke tlhogo badimo ge motho a opa ke tlhogo ene e ne le sedimo ka gare ga ntša le gare a loga tlhogo ye ka se tsogile e fodile o nologolla gannyane and then ka go riela ditaelo tša badimo ba gago tlhogo ya gago ya loka badimo ba gago ba bolela le wena ba go roma mo ba re ngwana ka ya gona and then wa phetha se ba reng o se phetha o seke wa no thoma ka gore o swantse o thuša batho ka gore o kwile moremi o a go botša fela badimo santse ba bolele le wena thui ba go fe tsela thui ba go lebantšhe le motho o santseng a go rute dilo tšeng ga jale ke nyaka go tla go gwalafa tše dingwe tše ke di bonang ka senong go di bolela mo ka gore o modudi wa mo nka bolela dilo mana ba a reetelela pele ba a fetša go go batša jale ke tloa go bolela le wena ke dutše ka mona mara pele o emelela mo ke tsebanya ke mmago kae koko o kae
Asna Tengos. Oh, Google Asna. Raoulide. Google. Mbadamele. Oh. Yeah. Kala bakala gore mma ona le bothata mara bothata bo ka teng bothata bo leng ka teng ebile makgekolo mme makgekolo ne dipalabalo tse ntšhi tse e leng gore di tlo fetša di tliša mathata ka gae fela e se tšeo fela maoto a opa mmele wa opa sello ke sa mehla le matšatši makgekolo le ngwana ka mmitše ke tle ke bolela le yena a mpotse go rollelang ke mothuši ka lebaka la gore ke a o bona taba ya modukologo go yena mara ke lla kudu ka bothata bo boleng ka gare ga teng
ya koko ba nyakang go bona koko a hlakahlakana le go feta a itla go fetša tsena ka gare ga dipetlele ke ke nyakolla mogalabe o re a gona re o ka motlogela gobane molekong pholo o etla ka gare ga lapa la koko godimo ga ngwana koko dillo tša gago ge o lla ga di wele fase ditlaišego tša gago badimo ba re ga di wele fase ba dikwele o a lla koko maramišu o tlile nna ga ka titliša mo ditlišitše ke badimo ka go kwa dillo tša lena ba go kgetha ka molagare ga setšhaba ka morago ga gore ba bitše sesi ke ga mogolo wa go ka fa jale o a lla go na le se se go tshwenyang molato ke eng ke go thuša o tshwenya ke ngwana o tshwenya ke tlhogo alright ke tlo go thuša ka yena koko lebaka la gore ke mmeditše ka lebaka la gore go na le mothekolo o o tlang go yena go na le mathata a mantši a nka se kgoneng go a bolela mo ka lebaka la gore tše bakgalabe ba mpontšhang ke diphiri fela ba re tseba tlogele go lla go motšega koko sello sa gago se kwagetše bang botša boalo o ba go botša tabe ke go botšang ya lebaka la gore ba go botše koko ke gore badimo ba ne le poifo ya batho ba bararo e le go monna o e le go gore o phela ka ditaelo o sepela le mosadi gomme go na le ngaka ye e leng gore ga e bolele leleme la gabo rena go na le lekgotla le ba le swereng ka lapa la gago o a ba tseba aga jwale dipalabalo tše re tšhaba mokgwa wa stroke se se tlang ba nyakang go go batla ka sona ge o ka robala o se sia sebe a thušega o tlo hlaka bophelo ka moka jwale ke tlo mo thuša dilo tša gage di tla loka le tabeng ya masea di tlo mo thuša dilo tša gage di a di bona jwale tše ntšhi re tlo di bolela ka mola koko le badudi ba mo a ke nyake go bolela tše ntšhi fa fela be ke nyaka go more tlogela go ba le dipelaela badimo ba go bona ba botse koko pele ko go lokolla ke galo sepela ke galo pheta fela a go loke batho ba modimo ba ba go thušang e ka ba ba kereke e ka ba dingaka se gore a ba kgone batho ba modimo koko ke nyaka gongwe go netefaletša gore batho ba modimo ba leka mathata a lapa la gago a se a mannyane ke a magolo fela re tla bolela ka mola ka go botša gore re ya go dira jwang dilo di a kgona go loka di a ba gabotse re na le ba ga mašifane mo ba ga mašifane taba bona ke e thata ba ga mašifane ba nyaka re a kgolo bona ga ba tsebe gore kua ga mang ina la gage ke mang mmage ke mang kua ga mang mara ba monyana aya mataba badimo ba ka ba ga bomma tata mataba badimo ba ka ba ga bomma aya mataba badimo ba ka ba bomma
ngwana le ke no ke bolela le yena sesi ke bolela le wena ke ya go nyaka mo ko pela ko shaka ya mahlaba ta fena mela dithaba modimo no re gona mola re ngwana ka ngwana shunko mthushe nka re ga rapela di sherra go ngwana wa gage ya nka ba tamele mo ya o ba tamela lesia madi a hloka molato ngwana go selo le motho ma go nna ge ke le mo ke buina ka gatlana le badimo ba gešo ba re ngwana ka re ya go bona wa bina botša mme o a rapele a tišitše a rapediše rra go ngwana mathata a etla godimo ga gage ke yena a ka mo rapedišang a mo thuša dilo di a loka a ke tsebe ge e le gore mo go ka gona o ka e rang ngwana o go tlogetše bakgalabe ba re ko go botse nna a se nna ke go tsebe ke itiakoša mo go tswelela mogalabe re ngwana ka ngwana o monnyano kua pejana go tlo ba le bothata ba gore a tshwenye ke bolwetse ba goba go tlo ba le bothata bo bogolo ba gore ngwana o a tlabe mmane mme o na le bothata le sekgopi se se leng gona le botlhoko bo a neng le bona fela re a mmona mara ga a rapediša motho ka lebaka la gore tše a di dirang ga a di tsiri ka boyena onkolo re ke re badimo ba re a ka ba sepetse mo rapediše ke sa lona bue go wena ke lona re mo rapediše mathata le matlhoko le matshwenyego le ditlaišego le leswiswi le ke le bonang le tloge go yena ka lebaka la gore gore a sepele o na le se se mo rakileng fela wena ka lebaka la gore motho wa nama o ka se bone
that's why badimo ba go tsere o lekua ba re ngwana ka batamela mo re bolele le wena tse dingwe ke tla go botsa ka mo go go botsa gore o direng ngwana o sa monyaka o sharp all right banna ba gesho one bana ba banga ba lahlile ngwana kwa ba jifa ngwana re ya mo khopela ene ngwana ke mpho ene go lahla ngwana o ka sokola bophelo ba gago ka moka o tsene go yena ka o hlapa gore ke ne tokolo se ke ne le sisu ke se gona ditšeng lebaka ile taba gore o lahlile ngwana gago e go go nna le badimo ba re bitša sesuyo la ke mo nka rapediše papa ngwana a ke tsebe gore o mo rileng sesi o kgobišitše sesi go fihla kae mara go na le mathata a mang mo bophelong le ge o ka hlapa a ka se tloge le ge o ka dithapediša a ka se tloge ka lebaka la gore wena ka bowena go le mo sentšeng go na le motho a ka reng ga a rapela a bula o go kgopišitše ne bo mo wišetša lo tše botse mara ke mo šetša ditšego ke a gana mara go le molato ngwanefe ke tlo go thuša kere motho a ka se go tlogelele morwalo wa monaganela tše botse and go bohloko go tlogela mosadi le ngwana ka lebaka la gore motho ga a le stretching ke monna ke ne mosadi ke a tseba gore stretch se boima motho o santse a thuše molekane wa gage so tše ntšhi ngwana ka re tlo di bolela ka mola ke re kgaitše jaka ya a gona bothata ke tlo go thuša ka ena ngwano o tlo loka o tlo ba ga botse ngwana ngwano ke ngwana badimo na ko tsebele ruri le kua pele di se ka tla ja go makatša tše ntšhi tša ngwana ke tlo go botša tsona ka ko ya badimo a botsa ba bapala la e bona taba go tšhaba bagala ba tlo le lata mo le leng gona ke a le botša badimo ba tlo le lata mo le leng le ka ba tšhabela bana ba mara ba tlo le lata aya matlaba nthalegetse ga bomma
kudu ka be ka fetša tša ga mašifane re sa be ra fe mogala bo certificate Yeah. a re fe mogala bo certificate ba ga mašifane ba right ba swantse ba nyake tatemogolo wa bona Yeah. ge o le motho a wa swanela gore o no ba meremi sa tshegotswa kae taba tša ka mašifane mogalabe o a mpontšha gore o bokae ene kua morago o re go na le bagalabe ba ba ileng batla go yena ba leka go mo tšea fela ba se mo iše lapeng le le ra tsamaya ka seporo sa mogalabe go tla go fitlhelela le mo a leng gone re tlo mo kry-a mogalabong fela o re re swantse re boele morago re ye go nyakišiša ditsela tša gage gore a šala a šia morwage a mo šia nageng ya mokgausu ga ga borena a na o mo šaile lebaka e leng a senkelane allright nna wanro ba re ngwana ka ya ka kua mosadi o tlo kry-a bagalabe ba dutse taba ya ka ba e tseba ba tlo le botša gore tshepedišo ya ka e sepetše jwang mara mogalabo mo ke mmonang ke mmona ka gare ga lewa mogalabo ke mmona gare ga dithaba ore bana ba ka santse ba tle bantate ba tle ba be le khutso gobane mogalabe tate mogolwane re ke tsoše mogalabo ka mo Sabelo ma
gae nna re ya go lebogiša setšhaba se tla fola mo motsharokoma go na le mangaka go na le baruti go na le baporofeta o tlo no thušana le bona la fodiša setšhaba gomme tšhaba sa gabolena sa fola sa ba gabotse sa tswa ka gare ga mathata jale nna ke no go lebogiša ke no rela gore a ke tlo molaya ntate Maphanga le mmone gore le modimo wa gagwe wa kereke o ne thai mo le modimo wa Maphanga tsena mola ka thai ka bona Maphanga swanela ya ka bona ntate Maphanga swanela ka re ya monna ga botse ke o mmotse ga a tlemile thai re tla re re ya ka mabenkeleng jale ka banna ba fela re reka dithai ntate Maphanga ke a go lebogiša thata o gotleletse thwaso ka gare ga di-challenge tše boima o tshetše noka e thata wa boa wa e feleletša ke a bona le golle wa goroga setšhaba se se go thegile se a bontšha gore mogala bo o phela le bana bana baka nke lebetele ntate Maphanga matsogo Maphanga se ka iša pele gone a ke tlo bolela ka yona ke no ba ke le go leboga ke go lebogiša ka gore monna ko o tila ya le ge ba go foša ka maswika o mo tila ya wa ba monna wa tia thata ye ke tlo no e gatelela ko gore Maphanga gorola ga bo mmago ga e kry-e nako nke ke riele letšatši ka kua gae nke ke tle ke nyake taba tša ga bo bona mathata a leng ka kua ntate Maphanga ke a magolo ene ke a mantši ene taba tša gona tše dingwe di bohloko ka lebaka la go timetše batho ene ga go timela batho go thoma go tsoga tlhakatlhakano kua pele ka gore sepela ngaka tše ntši and then yela ngaka e re no motho le monyakang o mo ntlong o mongwe re o mola groundong and then re thoma go gakanega re le bana ba motho and magagešo go bolela nnete motho ga a timela kwalela a e kgonagale ge e le gore motho o timetše kgale re ya monyaka ra ke re ya moya gage mo o feletseng ra mo tšea ra mo tliša ka gale and then ge e le gore o sa phele re ya monyaka go fitlhelela re mokgwetša Mmabubana o kae mpatamela ngaka Mmabubana ke kwešiša gore kwa go tonya kubo o sa ile go rela mollo bale ngaka e gore le mollo aowa ngaka e a tia banna bethela mollo matsogo kubo maabane kua DP ba founile be ke sa tswelela Groblersdal mo o surgery ke ya gae ba re ba na le mathata ba timeletše ke ngwana kua matlerekeng ba nyakile ngwana o bošego ka moka ka re ke thwasišitše Mmakuana tsa Makua ga Mmakuana Mmakuana o tla le thuša ka gore ke sa le go jana ke sa etla ka rela Mmakuana ka re Mmakuana ngwana ka gone bathuši bao ba etla ka lebaka la ge mpona le nna ke sa le mmerekong wa ka ke sa thuša ba bang ba ballang thuša bao ka mo ka ge le bona balla go bo thušitše batho bale batho ba modimo ba nyakile bošego ka moka ba nyaka ngwana ke leboga gore le bona ba ile ba tlemagana ba bangata itee ge go e sa ba kwaditše ngwana ola ge ke ekwa polelo ya Mmakuana ba re ka gare ga koloi go na re ngwana ola o ba a sepela re batamele kobo nke di kwa gabotse jale re leboga gore ngwana o kgwetšagetša ke re nke botse santse re e leboge kobo ba mo kgweditše ka nnete ba mo kgweditše ebile o mmone ba mo kgweditše ebile o mmone ba mo kgweditše ka ra koloi e ka se boleleng ka leina mara ebile ke mmone ka mahlo
a ba ka mothatha ditaelo re a leboga Kobo ke yona tsela e ngwanaka ya gore le tshwanetse gore buane le thuse setšhaba nna ka le thwasišetša go bapala nna ke le thwaseditše gore le go thuša setšhaba and-e ge setšhaba se lla ke go bona gore setšhaba se se llang se kgausi le motlharekobo and-e nna ke kgole ke ga matlala ke sa ne le molwetse shu motlharekoma mo go ne le mangaka yang go ngaka moketa le bone lebaka ke gore a ke nyake go thwasiša ngwana ge molwetse a tlile a re a ke bone a ke nyake ntseo and-e a ke nyake go thwasiša ngwana motho ke sa moruti bongaka ba go tlala seatla ka gore ntho ke e dirang ke tepolaya e le nna go sa ke tlo tlhoka thuso e le nna so Kobo ke rile ka gore batho ba le ba gausi le yena o ne le mo makweng kua ka moka matlerekeng ba gona mola ba nyaka ba tlo thušana ka gore ba founne ba nyaka ba ya thoko wa bokeremo ka re Kobo the reverend ba botsa ntate Malefo botsa Kobo ba thuse batho ba ene nnete o ba thušitše se re se lebogang ke gore ngwana ba mo kgweditše ene ge o kwetsa ngwana a le ka gare ga koloi o thoma go ba le go sona gona fela a re se ke ra iša Kobo se segolo gore ngwana ba mo kry-ile ene re a leboga bophelo ba ngwana bo sa le gona ngwana a bolokegile a la ga botse ebile ngaka o mo phetetse ditaelo ke dintšhi tla ba dinyakišišo tša ba molao and then Kobo le ene o tla ba berekile tša gage so ntate Maphanga ba tlo go fa certificate tša gago ba go balela tsona a ke tsebe ke bona ngaka Mmago Pontsho mo Dr. E.L. Oga E.L. speech ke a mo kwešiša ka gore monna o la borena o phela a patagantšhitše Mmago Pontsho ke nagana gore ke mo fa di-certificate ge Mmago Pontsho a sa mo fa di-certificate ke nyaka mola Mmago ngwana ke beng ke bolela le yena ke ye go tšwe ke bolela le yena ka mola le kokola le ola wa tlhogo ke tšwe ke bolela le yena ka mola ba sa balla go di-certificate o kae Mmago ngwana Mmago nnana a le ka mola ntlong ngwanešo ba le ba ga Mašifane ke tlo ba bona le ba ke tlo ba bona lebaka ke gore a ke re bja le ntate Mampane go ne mathata a mang ka bolela mo meropeng go na mang ke tlo a nyaka ka kua ntlwaneng so ke sa go bolela le ba jo le thuša ka mo aga o na le Dr. Lekoba mo a ke le dumedišeng setšhaba sa mo Ferikgong ba eme mo pele ga lena ke Dr. Maibelo o tswa ka mo lefaseng la kgapamadi ya Seabuswa e seng kgapamadi e la ka mo kgapamadi ka mo Seabuswa mmereko wa ka se o montši ka mokgwa mmereko wa ka ke go tla go lefa bohlatse ba gore ntate Maphanga ka Mrene o tlile o buile le eng ba mo amogetše ka Mre ka tlatše pedi ebile ba mmušitše ka mo a sa feleletše šo ebile o tšhentšitše size o apara size 38 go lata 40 setifikeiti se ke tlo se balang mo se tšwa go tlou tša Baroka ke certificate of recognition se balega ka tsela e tlou tša Baroka certificate of recognition number 1 excellence number 2 superiority number 3 performance and accomplishment
Sechela pele se re, we as Baga Moremi, we are proudly conferred upon Jerry Salelani Mapanga, ID number so and so 086. Admission date Ratanaka Moremi Chachila Bamamorela, Iveli the 27th of September 2024. Graduation date para Buraburaya ya Peringe Botse e Brown. Iveli on the 14th of March 2025. Homecoming Yaraki today, the 25th of April 2026. Jerry Salelani Mapanga has been accepted by Dr. Ace Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty, and internationally as an Inyanga and Sahodranbita. I hereby declare the statement shown here is correct and shall be acted upon accordingly. Sister Emilio, today, the 25th of April 2026, Dr. Ace Moremi, Matoro Bomakolo list. Certificate Sabobedi, Sechwakoko Apostolic Church of Christ, Sesatela, Servant Residira Momasar, Ridira Kumula Leta, Directus Jiso, Retencham Dimorarim Dimo Moya, Watenchanke, this Apostolic Church of Christ. This is the membership certificate. This certificate is presented to Jerry Salelani Mapanga, ID number so 086. Sister Emilio, today, the 25th of April 2026. Sister Emilio, Reverend K. Malefo. Sesele Jawore. Tate Mapanga, Twasa di Taula Fela. Leka Moya wa Vocha Tabajaro. La baby Leka di Tailo Jamoya Jabit. Armole Visions Chava, Armole. Savararo, Sechwako, an institution, a guidang Renamanga, Kamo, South Africa. Sechwako home, Sabutang and the School of African Medicine. Registration number is 411-68907, NPO 179-50. It is incorporated under the Companies Act 71 of 2008, registered under Act number 71 of 2008. All graduated as an African doctrine or an Inyanga, a diviner, and a Sangoma. Meaning gore, ona le tokelo, ya go lecha moropa monageng, le go ka tloena wa pakitlhogo. This membership is correct and is certifying that Dr. Jerry Salelani Mapanga, ID number so 086. He has been accepted by the Committee of Mhlabutlang and Herbalist of Republic of South Africa, Pty Ltd, and has been recognized professionally, loyalty, and internationally as an Inyanga and Sahodranbita. He has been declared that the statement shown here is correct and shall be acted upon accordingly. This was approved by the NEC members on the 18th of February 2026. Bamu declare mo certificating say Oreko Mongwarena, certificate se tsamaishana le identity card. Identity card e tlang le sona ke la reng ga fitla ka gare ga naga ye sebeng ya gago.
ka tsena e leng ya reno tlo ya ka mošate a kere wa ba botsa gore le kono ke a go tsena naga leng mošate o mongwe ga tlile mošateng wa rena o kokota ka mošate o ba laetša ka rata e sepelang le certificate se o re ke nna ngaka Maphanga ke tsene ka nageng ya lena ke kgopela tumelelo ya lena ke tsene ka gare ga naga ke epe dihlare ke go fodiša balwetši nageng ya gešo ka yona karata ela ba tlo mo dumelela o tlo tsena naga ka mo tsweletša ka mo a re mo lebošeng bo magolo le setšhaba. This one ke code of conduct ke melao le maitshwaro a ngaka ye nngwe le ye nngwe le ye nngwe ye guidang ke yona melao ya yona this institution ya Mhlabuhleng in the School of African Medicine. Coach Baroka code of conduct during and after the initiation training. Jerry Salelani Maphanga maitshwaro a ngaka ya nnete. Number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Mongaka o mong le o mong a dumelwa go nwa jwala, especially mo mpanting wa rena. Number 2, ngaka must always show and give respect regardless of age. Go sa kgathalatsehe gore motho ko mokae wa go feta goba ko monnyane o swantse o mo laetse hlompho ka dinako tsohle. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Wena o tlo tshepiša motho a ke re šetse o tshepišitše ipile o phethageditše ba ba seng ba tshepiša motho ba ra ba dumelelwa gore ba tsene ba tshepiša o ba tshepiša o ba tshepiša o ka lebaka la gore o tla tlo o kgopiša medimo ya geno. Ngaka ya nnete a e tšeme tshepiša wa seng a tšewa goba a seng a tšea a tšeme a re nna ke a go tshepiša ke tlo go nyala feta a tshepiša o mongwe a re gomme ge o ila le wena o wa ditaola o le so wena o wa moya. Ngaka must never speak ill of any other's belief and must be very well outspoken at all times. Ka dinako tsohle Ntate Maphanga a wa swanela gore o nyenyefatše goba o nyatše ditumelo tša batho ba bangwe. O mongwe le o mongwe o tlo tsena a etšwa tumelong ya gage, o mongwe e ka ba mokreste ba etšwa dikerekeng tša go fapana. Ba bangwe ba tla be ba etšwa mo ba tšwang le gona ba dumetše ka mokgwa ba dumetšeng ka gona mo ba tšwang. Ka ba tsena ba re koko ka mo ga Maphanga ba leba ka kua Ndomleng ga wa swanela gore jo o reng a se a ya kua ga gabo ba go mothuše o swantse gore o mothuše ene ebile le bona ba seke ba tiphitlha gore nna re tlile re tswa kae re tlile mo re hloka thušo ya gago. Ngaka must always refrain himself from fighting. A wa swanela go ba ka gare ga dintwa mo ba lwang wena o no feta goba o no lebelela kua solanka ba sa bolayane o se kwa tsena dintwa tša batho ba bangwe. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in the community. Mo o tsena ka nnete mo community mo nageng mo go baagi ba mo e ba wena o tlišang khutšo mo nageng. Ngaka must be truthful at all times. O swantse o phela o le nneteng ka dinako tsohle. Ngaka must always sleep at home. A ke re bo sa le ka kua ga morena jalo go ntse le buile wa go tlama o jwale kwa bo 8 o tla o lebela. Ngaka must avoid being the cause of conflict between the families. Mo malokong a geno le kgorong ya geno ka moka ka bophara o swantse gore wena o be mohlola khutšo e se a ba wena o feretlang ntwa ka gare ga family. Ngaka should never utter vulgar words all the time. Ngaka e ntšhi mahlapa ka molomo. Ngaka e phela e thekgile lleng.
Ngaka must always respect